Tiprajwk Bwrwi Wansa Bai Metika Malay Tong Moni Nini beren sok saimano nini beren sok saimano hungke tamo nini beren sok wak bikira sa tok biki hinai sengna musung ang oi dalrok norok bahai tong bai dalrok sengtine hanyo hai rus khali bunai polti besano tok hasana bagai bangkar tlang thangmani video no ako daily sibunya sekang a polti kupur kislang kole kai himbai tongo hungke sabosana musungge tongnai hino dalrok norok tinini o video no nukha hingke ora masingin zorawo hoki won rakra thok bera wai unok rite bokhro unok jakbayan hingke ni bokro unuge sani phat nanya bagai o video no cengeri la shuana to chini borok Tiprajwk Bai nai gorok gari kai tongka je borok ni o video ni background andra gundra no nugoi ani audience rock to mung sale wansuka hachi music Tiprajwk Bwrwi ko Bwrwi na je dara baik dara mana Kochega Islam obo ongkha polti to kupurno sana bagai bangkarnai khoroksa hanggar ko somni beseli besa ini o mokol o video khaine borongo nasigei asika torkha botabuk tamo hne wansugui tongkhana sajaman asik debra yagra chika kai chana hantangmani lasangkha hne wansugui tongkhana o khoksi kai tamsga sik somsaka hino dolrok khikro bumuksi bini o khoksi sik somsayana bini mokhai tema mendra kusupsa mungsawi asik somsaka hino ubonyo jatchitra himale khoksi suno sitra Esek kosom seleng masih jano si o baksa Tiprajwk Bwrwi rok ba tamo seng bayong la walai deola serapti selap laikha esek khoksi kosom bukhok bahaile phok sen bahayeng na kong ye na tara mane maya kun jaga paislam gari hokor ayo Islam koi o je sengnai pura kubui kathar borok haisi sikok manjagai dam sakai dam boi sengmasi o sikok go siawi tai sadron to o horo ulta jam philai marok tei gosi sino betei jam philai mungba philai kya gari bising rogo philai masai hol bising rogo phili phono kaile ticket ni rang sida bosta bai thumbai kulmangala khamu aboto emergency rogo borok bo phatcha wansuk slap maya phano ongmano eko sengno sengni jini borok hne wasa wusu bol engkhana hne nakar mari lai jabonai o nakar laimang ta sakai boi hanyo si sekagai tlangai talka o thetoni bai siwana a haibo nijini borok ni mananyo sekagai rohna musungge do hne wansugui tongbaina engkha bini nok ni borok ro ani o kongnon norok asik serious ta wansuk di ang hanyo si langpang sai tong onu geda sini Tiprajwk Bwrwi Bai tine ora Bai maga tongbayo na one ko na mak nai ko Tiprajwk Bwrwi dalrok makhang nale sani makhang ni saipanon dam ni mani nale gena makhang ni saipanon dam ni mani norok tamo sajaman norok khai wansugui tonglai khana o te mungsa sing khana hne norok bo hotat asek mung ganang mani rok ta wansug dita eko khikrok sumayak digisi sunani was kanja neng a sunani mani rok no khikrok sumayak digrok kanai asek dam sarata khaitreng de ako sak ni mani rok no chi asek dam sara khaitenu tai sunani mani rok no dam rishi mane khai second hand ri ni saipanon dam rilia makokta neng dam sai tong phano nini abuno damri na bo motoyek tini Wansa Bai ro Metika Malay Tong moni tamo moni o season sara wo goyam thayei o goyam koratine kokno khanawoi ang bini beren sokno sengna musungo yong Bwrwi norok wak bikita sa tok biki kisa sajabadi please hnei nijini besanole bahaya bo kosom besli besarok bai thang berati hnei yapar rohor kahino ba sini Tiprajwk baksa ni buma bu pharok asek da brand ganang tongkho borok tabuk ani o kokno khanawoi sida buwa to krek saka krek hulai ma saimala liana ang oro kunu banogui saitong gedo o koratine kokno khanasi sawu to asek si bere na musungu hangke salapan rohodi angaile mokal makal nugya andra gundra rogo rohoka hino andra gundra rogo bisi bag boba hai kamsoli dol rok norok saimana ble engkha asek kona kuni khuklai ekragi sana thanglia norok sere phuru polio ma sajak hangke esek baina bujiwan korati no je kosom besli bai thang bereji hine je permission di hananyo ang ebre award dina musungka o award bo nang nungye debe ebre kotoma ode kuklai jakse nini para ani para je jaga phanang tho bini para kre engkha bono askta sengla sidi bokrok tumpla jakma ahelia bo hanyo ken che bthai hai nobar phaye kopon ma hai hanyo yang wasa patap komon tongo o koponti neng ba besek heleng mung helengei asek yang wasa kopon na rengkha dolrok bo hanyo se kopon na kereng kislang bo heleng engna mesana bo rengna bono masa sek super star team bo join kharina ba join khaina bagai ta mota mon document nang sadi bin thani joto document tongpho ulda fulana
ulta flana nini para bora An para jaga panong to any problem. Any problem hini korati English bo thaja thusuman blase any problem henei all under no hashi okok te kok borok si kokliya any problem si kok chu sida si rok ba dor ma sin somoyo ada kaham kai ok pung ma saya hai makhang special solok tong ha ako ada le boro asak mani kaham kai ok pung sina hino ok pung na somoyo si bui phai rugri phai ka hengka ba okok te ba any problem na kok sinai bile bini bo kuno sai la krei abo jole ma somoyo kok takti phanong thangmano eko sengno seng buji lai nakar mari lai jabu na cha nang ka sa tiprasa nang tam zoli to nang tam zoli nang nuwin to Tiprajwk tamo soli tong tamo tong bo audience rong ni sai te bo sai mano tangai le sai mia tong na hino daily se kopon tong nai ro o sos ma khai sabana wo ekte ka khai ophadi purun narak ring khana tabu khai abono still mane yo bim sapan bai huwi keseng khai seng ma hai ke seng thasa ka thupja bini thane keseng mani tam mani kri tong was bo khikrok sumai yak digi sunane kanja do abo to kan thup to hai pono kija sai ne mani ta nung bo anon nijini borok ni mo wa shana ka rijadi bukhok te kok phano belai obar kok thangkana ka semano munai no na kam ka sai to nung semano kam ke nung ba ke ka sa wan jalab nung ba ke phaima ka bo kijano utori de o bkhnai bo makhra khikro hai ke sini sanai ke sak sajak dol rok bo bisi din tong lak date no makhra sanai sak sajak bai phur sajak bai jung sajak bai khapi suk style ite singa nango tagle bujikha tai koek din ngena ji do masa sengni channel lo short film khaina bagai notice ro hor jagano Aban dolci. Abani dolsi norok bo bujiya Tiprajwk sela dol engsane engai pai jata bukhai neng borok bai da dol engsi bete asek dol engna rengsane dol engna ni talent le nini deharo tongono budi kanin dol Instaw sinilay no glay ma. o instano ba angta sakai 10 number wa ba si filsinani bete dol krak kharemung khariba asek hor kuthuk rogo ongkhari na nangkha hor kuthuk na instate text kheleyo hor kuthuk na malalayo script len rok sida khorop khabere mano hasi ang kaisa short film khane hen tongo kisa script sei ro hojabade instawa sinigang kan nang hanya malai mano nini garjam kok sarde nini garjam kok sarde nini garjam kok sarde nore tam ta kana bo bai langkatang de bini power hanyo pokhrogo 360 degree guri tong bini abotai antaji holy playa no geda saka sida o gari ni atek hema khore music video khanya puru shooting khaima hasima tong khana Selaroni kono saje panang manando. Instawo 2-3 din malay kokrok saka ngenyo relation rogo thap kan ngenyo selarok. Rang runa ba 100 taka rang runa ba 200 taka do rang runa ba kisa rang kring to khapuro sta bike thok dana rang krok are bri no tamo no rok rang kana khaje ma tong jak dehar si wasano makeup bete yo sopa soklaye tukui phaima hai keseng hingke nono nugui bo borok ni ni pocket to rang khoksa pano kari hini saimana sa success larok bai rang sanjagei bejalungu hingke insta delete khaidi masa sek bai jabardasti romai delete dok khairi jakai bono bod dekhite ongkhor jabo wano ang bo sara tongmaya hne bete asek bokroyong chajak social media wo phaibe ke hno rok tinin bagai video aseng no norok o video no chajak ka hingke like share comment khaini tapok di ani insta wo kisa follow kari lai jabe ke di dol link description no hingke thangka du dol rok bye